Dan kalau kita melihat persepsi awam di Malaysia secara umumnya, ramai yang mengatakan bahawa tafsiran perlembagaan ini dilihat memihak kepada satu kumpulan berbanding kumpulan yang lain. Seperti yang saya katakan tadi. Dan tadi ada disebutkan tentang penggunaan pasport, work permit. Kalau kita nak bekerja di Sabah dan Sarawak, saya sendiri pun orang Sabah, saya sekarang bekerja di Sarawak, saya kena menggunakan permit walaupun orang Sabah. Jadi kadang-kadang saya bertanya, kenapa perlu saya menggunakan permit bekerja di Sarawak? Emak saya orang Sarawak, saya lahir di Sabah. Jadi kenapa? Seringkali kita timbulkan persoalan-persoalan begini. Saya belajar di UPM, tinggal di KL lebih 10 tahun lah, dan tidak ada restriction dari segi menggunakan permit, mendapatkan pekerjaan dan sebagainya. Tetapi apabila kawan-kawan saya daripada semenanjung Malaysia datang ke Sabah dan Sarawak, terdapat banyak restriction. Jadi mereka mengatakan kepada saya, ini tidak adil. Ini bukan Malaysia. Itu seringkali yang ditimbulkan. Tapi seperti yang saya katakan tadi, itulah kita kena memahamilah set up of the country. That is why tadi apabila disebutkan tentang modul, saya heran juga. Sebab modul itu tidak ada disentuh tentang pembentukan Malaysia 63. Dan saya cadangkan kepada Ikram dan kepada pelatih-pelatih ataupun kepada yang mengubah modul itu supaya masukkan elemen pembentukan Malaysia 63. Sebab pembentukan Malaysia 63 adalah sesuatu yang historik kepada negara. Betul, karena kalau tidak ada Sabah dan Sarawak, tidak ada Malaysia. Sama jugalah kalau tidak ada Semenanjung, Tanah Melayu, tidak ada Malaysia juga. Jadi kita kena rangkulkan ini. Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak masukkan supaya kita dapat melihat negara yang lebih inklusif.